Treći po redu američki predsjednik Jefferson, kada su pitali, u stvari govorio je da kada bi morao da bira između države bez vlade i države bez novinarstva, uvijek bi izabrao državu bez vlade. Danas u Crnoj Gori ta dilema je, slobodno da kažem, još besmislenija, jer s obzirom da se mi nalazimo u predpolitičkom stanju, smatram da država bez slobodnih i kreativnih medija ne može da se razvija i ne možemo da razvijamo normalno i napredno društvo. Svakako da sve što se pojavi u javnosti ne možemo smatrati ozbiljnim medijima, niti novinarstvom, ali to ne mora da znači da i takvi mediji i ne treba da postoje, jer kroz slobodu govora dolazimo do slobodnih medija koji će svakako dovesti do boljeg i naprednijeg društva. Što se tiče toga, Jefferson je govorio da su mediji alarm društva, ali svakako da ne treba vjerovati svakom alarmu, ali to ne mora da znači da i neki alarmi kojima ne vjerujemo ne treba da postoje.